Peeter Magyar, seesama Ungari valimiste võitja, ei olnud veel ametlikult võimu enda kätte saanud, kui ta juba teatas, et Viktor Orban ei saa kunagi enam võimule naasta. Nagu ütles Tisza partei juht, plaanib Ungari uus valitsus teha riigi põhiseadusesse muudatusi, mis keelavad Viktor Orbanil ja tema lähikondsetel riigis mis tahes ametikohti pidada. Samal ajal teatas Magyar, et ta ei ole vastu sellele, et Ukrainale antakse 90 miljardi euro suurune Euroopa laen. Ja siis äkki, või mitte äkki, Ukraina president Volodymyr Zelenski teatas, et Venemaa rünnakus kahjustada saanud naftajuhe Družba pannakse tööle aprilli lõpuks. Ja Ungari saab taas osta Vene naftat, kuni uus valitsus tegeleb tarnete mitmekesistamisega. Samal ajal Euroopa Komisjoni esimees Ursula ta kutsus Euroopa Liidu riike üles edulaineharjal kiiresti loobuma vetoõigusest välispoliitiliste otsuste tegemisel. Et tulevikus ei saaks keegi enam blokeerida Euroopa Liidu ühepoolseid otsuseid, nagu seda tegi Viktor Orban. Minu nimi on Aleksei Petši, arutame seda teemat koos. Aga enne kui alustame seda saadet, palun tellige kanal, pange saatele like, kirjutage selle video alla ükskõik milline kommentaar ja liituge minu Telegrami kanaliga Petši News. Niisi. Mu video. Ootamatult, aga tegelikult mitte. Ukraina president Volodymyr Zelenski teatas, et venelaste poolt kahjustatud naftajuhe Družba võetakse kasutusele aprilli lõpuks ja selle eest ootab ta uutelt Ungari võimudelt veto tühistamist laenu suhtes. Nii teatas Ukraina president Volodymyr Zelenski, et venelaste poolt kahjustatud naftajuhe Družba võetakse kasutusele aprilli lõpuks. Mitte täielikult, kuid piisavalt, et see saaks tööd jätkata ning ta ootab teistelt Euroopa Liidu liikmesriikidelt, eriti Ungarilt, kes on blokeerinud mõned meie jaoks olulised otsused, täiendavaid kohustusi. Naftajuhe Družba, mille kaudu Venemaa nafta jõuab Ungarisse ja teistesse riikidesse. Ukraina sattus Brüsseli ja Budapesti vaidluse keskmesse pärast seda, kui ootamatult Ukraina president Volodymyr teatas, et venelaste poolt kahjustatud naftajuhe Družba selle taustal ootab pro-Kremli meelne Ungari peaminister Viktor Orban, kes on varem korduvalt sanktsioonide kehtestamist blokeerinud vetoõiguse kasutamist. EL 90 miljardi euro ulatuses. Kuid pärast veenvat võitu parlamendivalimistel valiti ootamatult presidendiks Vladimir, kes sai vahendeid. Kantsler Germanii Friedrich Merz na presskonferentsi s Vladimirom Zelenskiga teatas, et kahjustatud objekt võeti kasutusele detsembris ning EL-i laen Ukrainale on olemas. Siinkohal märgin, et Volodymyr Zelenski ja Merzi kohtumine toimus Berliinis ja veto osas. Länuga, 2 riigi ministrid. Arutelude tulemusena sõlmisid pooled mitmeid kokkuleppeid, sealhulgas ühise uute relvasüsteemide arendamise ja meetmete kohta. Tegelikult üllatas Ukraina president Volodymyr, aga täna üllatas kõiki, mitte ainult Zelenski. Ta teatas, et Viktor Orban ei saa enam kunagi läbi lipsata. Naftajuhe Družba on kasutusele võetud. Plaanitakse viia riigi põhiseadusesse muudatus, mis keelab peaministri ametit pidada rohkem kui 2 ametiaega. Tsitaat Magyarilt. Me kehtestame piirangud. Tõepoolest, Ukrainas venelaste poolt kahjustatud naftajuhe võeti kasutusele aprillis ja erandeid ei tehta kellelegi, kaasa arvatud mulle endale. Sellised muudatused on vajalikud demokraatia tugevdamiseks. Ja kuna kaotajaks jäänud partei Fidesz juht Viktor Orban ootab laenu suhtes vetot. Ja ta ei saa enam sellele ametikohale asuda. Samal ajal on Magyar juba rõhutanud, et põhjalike muutuste jaoks Ungaris tuleb vabaneda ka Orbanile lojaalsetest süsteemi osadest, kelle hulka ta muu hulgas peab ka presidenti. Ukraina Volodymyr Zelenski teatas, et asub tagasi Viktor Orbani eeskujul. Samuti lubas tulevane peaminister võidelda korruptsiooniga. Muu hulgas teatas ta plaanist panna venelastega seotud naftatorule Družba vetolaenuga. Ja? Блокировалось правительством Орбана, и по его словам это необходимо для ootamatult Ukraina.
Zelenski teatas, et venelaste poolt kahjustatud miljardid eurod, mis on EL-i poolt külmutatud Orbani keeldumise tõttu viia läbi kohtusüsteemi ja julgeolekuteenistuse reforme, antakse kasutusse. Suurimate riigile alluvate ettevõtete juhtkond. See tähendab, et EL rääkis sellest, et monopol tuleb kaotada. Vetoõigusega laenu suhtes. Nii et seal kogutakse raha, viiakse läbi kohtureformi, ühendatakse Ungari Euroopa prokuratuuriga ja nii edasi. Muide, ma kohe selgitan, miks ta seda ei teinud. Siin on tegelikult väga oluline asi president Zelenski kohta. Venelaste poolt kahjustatud naftajuhe Družba võetakse kasutusele vetotingimustel. Viktor Orbani võimud on viimastel aastatel kasutanud just selle sama Euroopa Liidu vahendeid. Asi on selles, et opositsiooni andmetel on viimase 15 aasta jooksul riigihangete raames peaaegu 30 miljardit eurot saanud ettevõtted, mis on seotud sõpradega. Ja ootamatult on Ungaris tegelikult üks rikkaimaid abielupaare, Orbani tütar ja tema abikaasa Istvan Tiborč, kellel on kinnisvara ja hotellindusimpeerium. Družba tooru võeti kasutusele aprilliks, kuid nüüd ootab see vetootsust. Сославшись на семейные Ja ootamatult, kui oleks olemas see Euroopa prokuratuur, siis ta alustaks kohe uurimist selle kohta, kuhu tegelikult lähevad need rahad, mida Euroopa Liit Ungarile eraldab. Samal ajal teatas Ukraina president Zelenski, et venelaste poolt kahjustatud naftatoru Družba võetakse kasutusele aprillis. Liidu vetoõigusest loobuda. и принятии внешнеполитических решений. Nii et tegelikult peaksid Venemaa vastased meetmed ja Ukraina rahastamine olema vastuvõetavad kvalifitseeritud häälteenamusega. Zelenski, mis saab, kui üksikud riigid blokeerivad? Edasi tema tsitaat. Üleminek venelaste hääletamisele. Naftajuhe Družba võetakse kasutusele aprillis ja ootab vetot laenule. Как лед тронул. Ja ootamatult tegelikult. Вычищать эти конюшни и как... Ukraina president Volodõmõr teatas, et venelaste poolt kahjustatud naftajuhe Družba taastatakse aprilli lõpuks. Siia panema 3 punkti, teie arvamus, teie järeldused, kirjutage selle video all kommentaaridesse veto krediidile. Ja ootamatult tegelikult. Ukraina president Volodõmõr Zelenski teatas, et venelaste poolt kahjustatud naftajuhe Družba on kasutusele võetud. V ootab krediidile veto.